آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. وقوله صلى الله عليه وسلم في حديث السعد أو مسلم لأنه فضل أحدهما على آخر ويريد لاختلاف تفاضل المسلم. وأما تدخلي فموفق أيضا للغد في خصوص الإيمان، وهو أن يجعل الإسلام عبارة عن التسليم بالقلب والقول والعمل جميعا، والإيمان عبارة عن البعض ما دخل في الإسلام وهو تصديق بالقلب، وهو الذي عنينه بالتدخل، وهو موفق للغة في خصوص الإيمان. وعام الإسلام لكل على هذه خرج قوله الإيمان، فهو جواب قوله سائل أي إسلام أفضل، لأنه جعل الإيمان خصوصا من الإسلام فأدخله فيها. وأما الاستعماله فيه على سبيل التردد فإنه يجعل الإسلام عبارة عن التسليم بالقلب والظاهر الجميع، فإن كل ذلك تسليم، وكذلك الإيمان، ويكون تصرف في الإيمان على الخصوص بتعميمه وإدخال ظاهر في معناه، وهو جائز لأن تسليم الظاهر بالقول والعمل ثمرة تصديق باطن ونتيجته. وقد يطلق الإسلام شجره ويريد به شجره مع ثمره على سبيل التسامح، فيصير بهذه قدرة من تعميم مرادفة الإسلام ومطابق له، فلا يزيد عليه ولا ينقص. وعليه خرج قوله فما وجد فيها غير بيت من المسلمين. البحث. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. البحث الثالث عن الحكم الشرعي. والإسلام والإيمان حكمان آخر أخروي ودنيوي. أما الأخروي فهو الإعراض من النار ومنع التخليد، إذ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج من النار من كان في قلبه مثقال ذرة من إيمان. وقد اختلاف في أن هذا الحكم على ماذا يترتب، وعبروا عنه بأن الإيمان ماذا هو، فمن قائل إنه مجرد العقد، ومن قائل يقول إنه عقد بالقلب وشهادة باللسان، ومن قائل يزيد ثلاثا وهو العمل بالأركان. ونحن نكشف الغطاء عنه ونقول من جمع بين هذه الثلاثة فلا خلاف في أن مستقره الجنة. وهذه الدرجة الثانية أن يوجد اثنان وبعد الثالث، وهو القول والعقد وبعض الأعمال، ولكن ارتكب صاحبه كبيرة أو بعض الكبائر. فعند هذا قالت المعتزلة خرج بهذا عن الإيمان ولم يدخل في الكفر، بل اسمه فاسق، وهو على منزلة بين المنزلتين، وهو مخلد في النار. وهذا باطل كما سنذكره. الإدراج الثالثة أن يوجد التصديق بالقلب والشهادة باللسان دون الأعمال بالجوارح. وقد اختلفوا في حكمه، فقال أبو طالب المكي العمل بالجوارح من الإيمان ولا يتم دونه، وداعي الإجماع فيه، واستدلوا بأدلة تشعر
بنكيذ أرضه كقوله تعالى إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إذ هذا يدل على أن العمل وراء الإيمان لا من نفس الإيمان فإلا فيكون العمل في حكم المعاد والعجب أنه أدعي الإجماع في هذا وهو مع ذلك ينقل قوله صلى الله عليه وسلم لا يكفر أحد إلا بعد جهوده إلا بجهوده لما أقر به وينقر على المعتزلة قولهم بتخليد في النار بسبب الكبائر والقائل بهذا قائل بنفس مذهب المعتزلة إذ يقال له من صدق بقلبه وشهد بلسانه ومات في الحال فهل هو في الجنة فلا بد أن يقول نعم وفيه حكم بوجود الإيمان دون العمل فنزيد ونقول لو بقي حيا حتى دخل عليه وقت صلاة واحدة فتركها ثم مات أو زنى ثم مات فهل يخلد في النار فإن قال نعم فهو مراد المعتزلة وإن قال لا فهو تصريح بأن العمل ليس ركنا من النفس الإيمان ولا شرطا في وجوده ولا في استحقاق الجنة به وإن قال أردت به أن يعيش مدة طويلة ولا يصلي ولا يقدم على شيء من الأعمال الشرعية فنقول فما ضبط تلك المدة وما عدد تلك الطاعات التي بتركها يبطل الإيمان وما عدد الكبائر التي بارتكابها يبطل الإيمان وهذا لا يمكن التحكم بتقديره ولم يسر إليه سائر أصلا الدرجة الرابعة أن يوجد التصديق بالقلب قبل أن ينطق باللسان أو يشتغل بالأعمال ومات فهل نقول مات مؤمنا بينه وبين الله تعالى فهذا مما اختلف فيه ومن شرط القول لتمام الإيمان يقول هذا مات قبل الإيمان وهو فاسد إذ قال صلى الله عليه وسلم يخرج من النار من كان في قلبه مثقال ذرة من الإيمان وهذا قلبه طافح في الإيمان فكيف يخلد في النار ولم يشترط في حديث جبريل عليه السلام للإيمان إلا التصديق بالله تعالى وملائكته وكتابه ورسله واليوم الآخر كما سبق. خلاص. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-darajatul khamisah ayusaddiqa bil qalbi wa yusa'idahu fil umri muhlatun nudqi bi kalimati syahadah wa alima wujubaha walakinahu lam yamtaki biha fa yuhtamu la ayyujala imtina'uhu an nudqi kamtina'ihi an salah
ونقول هو مؤمن غير مخلد في النار والإيمان هو التصديق والمحض واللسان ترجمان الإيمان فلا بد أن يكون الإيمان موجودا بتمامه قبل اللسان حتى يترجمه اللسان وهذا هو الأظهر إذ لا مستند إلا اتباع موجب الألفاظ ووضع اللسان عن الإيمان هو عبارة عن التصديق بالقلب وقد قال صلى الله عليه وسلم يخرج من النار من كان في قلبه مثقال ذرة من الإيمان ولا ينعدم الإيمان من القلب بالسكوت عن النطق الواجب كما لا ينعدم بالسكون عن الفعل الواجب قال قائلون القول ركن إذ ليس كلمة شهادة إخبارا عن القلب بل هو إنشاء عقد آخر وابتداء شهادة واللزام والأول أظهار وقد غلا في هذا طائفة المرجئة فقالوا هذا لا يدخل النار أصلا وقالوا إن المؤمن وإن عصى فلا يدخل النار وسنبتل ذلك عليهم. الدرجة الثالثة أن يقول بلسانه لا إله إلا الله محمد رسول الله ولكن لم يصدق بقلبه فلا نشك في أن هذا في حكم الآخرة من الكفار وأنه مخلد في النار ولا نشك أنه في حكم الدنيا الذي يتعلق بالأئمة والولاة من المسلمين لأن قلبه لا يطلع عليه وعلينا أن نظن به أنه ما قاله بلسانه إلا وهو منطب عليه في قلبه وإنما نشك في أمر ثالث وهو الحكم الدنوي فيما بينه وبين الله تعالى وذلك بأن يموت له في هذا الحال قريب مسلم ثم يصدق بعد ذلك بقلبه ثم يستفتي ويقول كنت غير مصدق بالقلب حالة الموت والميراث الآن في يدي فهل يحل لي بيني وبين الله تعالى أو نكح مسلمة ثم صدق بقلبه هل يلزمه إعادة النكاح هذا في محل النظر فيحتمل أن يقال أحكام الدنيا منوطة بالقول الظاهرا وباطنا ويحتمل أن يقال تناد بالظاهر في حق غيره لأن باطنه غير ظاهر لغيره وباطنه ظاهر له في نفسه بينه وبين الله تعالى ولا أظهر والعلم عند الله أنه لا يحل له ذلك الميراث ويلزمه إعادة النكاح ولذلك كان حذيفة رضي الله تعالى عنه لا يحضر جنازة من يموت من المنافقين وعمر رضي الله تعالى عنه كان يرائي ذلك منه فلا يحضر إذ لم يحضر حذيفة رضي الله تعالى عنه وصلاة فعل ظاهر في الدنيا وإن كان في العبادات وتوقي أن الحرام أيضا من جملة ما يجب الله كالصلاة لقوله صلى الله عليه وسلم طلب الحلال فريضة بعد الفريضة وليس هذا مناقض لقولنا إن الإرث حكم الإسلام وهو الاستسلام بل الاستسلام التام وهو ما يشمل الظاهر والباطن وهذه مباحث فقهية ظنية تبنى على ظواهر الألفاظ والأمومات والأقيسة فلا ينبغي أن يظن القاصر في العلوم أن المطلب فيه القطع من حيث جرت العادات بإراده في فن الكلام الذي يطلب فيه القطع وما أفلح من نظر إلى العادة والمراسم في العلوم فإن قلت فما شبهة المعتزلة والمرجعة وما حجة بطلان قولهم فأقول شبهتهم أمومات القرآن أما المرجعة فقالوا لا يدخل المؤمن النار وإن أتى بكل المعاصي لقوله تعالى فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا ولقوله عز وجل والذين آمنوا بالله ورسوله أولئك هم الصديقون الآية ولقوله تعالى كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها إلى قوله فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء وقاله كلما ألقي عام فينبغي أن يكون كل من ألقي فيها مكذبا ولقوله تعالى لا يصلها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وهذا حصر وإثبات ونفي ولقوله تعالى ما جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون والإيمان رأس الحسنات
ولقوله تعالى والله يحب المحسنين وقال تعالى إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا ولا حجة لهم في ذلك فإنه حيث ذكر الإيمان في هذه الآيات أريد به الإيمان مع العمل إذ بين أن الإيمان قد يطلق ويراد به الإسلام وهو المرافقة بالقلب والقول والعمل ودليل هذا التعويل أخبار كثيرة في معاقبة العاصين ومقادير العقاب وقاله صلى الله عليه وسلم يخرج من النار من كان في قلبه مثقال ذرة من الإيمان فكيف يخرج إذ لم يدخل ومن القرآن يقوله تعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء والاستثناء بالمشيئة يدل على الانقسام وقالوا تعالى وما يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم وتخصيصه بالكفر تحكم وقوله تعالى ألا إن الظالمين في عذاب مقيم وقال تعالى ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار فهذه الأمومات في معارضة أموماتهم ولا بد من تسليط التخصيص والتأويل على الجانبين لأن الأخبار مصرحة بأن الأصاة يعذبون بل قوله تعالى وإن منكم إلا واردها كالصريح في آية أن ذلك لا بد منه للكل إذ لا يخلو مؤمن عن ذنب ويرتكبه وقوله تعالى لا يصلها إلا الأشقى أراد به من جماعة مخصوصين أو أراد بالأشقى شخصا معينا أيضا وقالوا تعالى وكلما ألقى فيها فوج أي فوج من الكفار وتخصيص الأمومات قريب ومن هذه الآيات وقال للعشر وطائفة المتكلمين إنكار زيغ الأمم وأن هذه الألفاظ يتوقف فيها إلى أن ترد قرينة تدل على معناها. Sedikit ya barokah walaupun yang hadir cuman 10.000 ya. Apa namanya? Imam Ghazali radhiyallahu taala anhu beliau menyampaikan mengenai tentang keimanan, melanjutkan kemarin ya tentang keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau melanjutkan tentang keimanan yang sifatnya hubungan dengan ghaib. Ya, sifatnya kehubungan al-ghaib. Ismahul ghaib. Ghaib itu yang tidak kelihatan, sesuatu yang kita tidak lihat tapi kita wajib iman. Ya, itu namanya ghaib. Di dalam ayat Al-Baqarah kan alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib. Ya, kalimat ghaib ini kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala salah satu tanda, salah satu bukti kalau kita ini beriman kepada Allah Subhanahu wa taala adalah beriman kepada yang ghaib. Ya, yang tak nampak. Bahkan Allah pun tidak kelihatan, tapi kita beriman. Ya, belum lihat, belum nampak dari pandangan kita, namun kita diperintahkan beriman. Lah Imam Ghazali mengatakan apa? Di dalam Ihya disebutkan tadi iman mengenai azab kubur. Ya, azab kubur. Bagaimana nanti orang itu setelah masuk dalam kubur ada yang disiksa ya, ada yang diazab, ada yang ini tergantung amalnya dia ya. Wal imanu bihi wa tasdiqu bihi wajib, dan meyakini adanya azab kubur itu wajib ya, kita harus. Bahkan Nabi Muhammad SAW kan pernah kan mendengar ada seorang dikubur disiksa sama Allah, disiksa di alam kuburnya ya. Ini menunjukkan bukti bahwa wal adzabul qabri hakun ya, azab kubur itu hak, ada, pasti ya. Tinggal kita bagaimana menjauhi azab kubur. Rasulullah dan para sahabat beliau ini mereka al-isti'adah, asyadul isti'adah. Apa asyadul isti'adah ini? Sungguh-sungguh minta sama Allah supaya dijauhkan dari azab kubur. Makanya Rasulullah sampai bersabdakan suratun tabarak mani'atun min adzabil qabri. Siapa yang membaca surat tabarak sering istiqomah loh ya, istiqomah setiap hari baca surat tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa alladzi khalaq ya, baca ila akhir ayat, maka insyaallah mani'ah akan terhalang daripada siksa kubur, dijauhkan dari siksa kubur. Jadi kalau rutin ya dibaca terus, ini amalan dari Rasulullah ya. Kalau kita rutin setiap hari bisa pagi ya baca pagi tidak apa-apa.
Oh bisanya malam ya dibaca malam tidak apa-apa. Atau pernah disampaikan sama Ustadz Muhammad di malam Kemis kalau tidak salah, salah satu penyebab orang dijauhkan dari siksa kubur adalah selalu istiqomah membaca doa bangun tidur, doa mau tidur dan bangun tidur. Ini jangan dilupakan ini. Kadang kalau sudah ngantuk ya, sudah tidak enak ngantuk betul-betul sudah lupa doa. Jangan. Sepele ya. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Ini yang kecil minimal sudah. Baca ini minimal. Cuman sama Imam Haddad sama Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad disempurnakan di dalam Wirdul Latif. Ya, di dalam Wirdul Latif kita disempurnakan bacaannya itu. Nah, barang siapa membaca doa seperti itu, mau tidur, bangun tidur, insyaallah termasuk selamat dari siksa kubur. Ya, itu yang sifatnya ghaibiyah, tidak kelihatan. Kemudian kita diperintahkan juga beriman kepada wasyirat, ya, wasyiratul mustaqim. Syirat bagaimana gambarannya? Semua orang wa imminkum illa wariduha kata Allah SWT. Kalian semua pasti lewat siratul mustaqim. Mau pejabat, mau kiai, mau ulama, semuanya lewat. Tidak pakai pandang bulu. Semuanya lewat, cuman beda-beda. Lewatnya tuh beda-beda, tingkatannya beda-beda. Makanya jangan heran nanti kalau ada seorang hamba Allah yang melewati siratul mustaqim seperti jembatan yang luas betul, enak, nggak repot ya, dia jalan dengan santai dia. Ya. Rasulullah mengatakan jangan heran nanti ada orang yang berjalan seperti kilat, cepat banget. Karena siratul mustaqim itu gambarannya ya, gambarannya kata ulama sebutkan gambarannya siratul mustaqim ini pertama naik ini 500 tahun perjalanan naik, terus lurus ya, lurus ini 500 tahun perjalanan, terus turun 500 tahun jadi 1500 tahun perjalanan. Nek hitungan dunia berapa? Nek satu harinya di akhirat kan 1000 tahun toh, satu harinya akhirat itu 1000 tahunnya dunia. Berarti kalau 1500 hitungannya berarti apa? Satu hari setengah ya, satu hari setengah toh perjalanan ke Siratul Mustaqim. Tapi buat kita 1500 tahun perjalanan, suwi banget. Ya, makanya gambarannya apa? Sampai dimisalkan supaya ben paham. Apa? Rambut ya dipotong 7 rambut kecil, tajam lebih wa'adakku minasyaf katanya. Lebih tajam wa'adaku minasyar, lebih tipis ya, lebih halus daripada rambut. Kemudian lebih tajam daripada pedang. Kalau pedang paling tajam tuh kita pahami pedang samurai seandainya. Samurai itu kan asli, kalau samurai itu kan aslinya kelepek-kelepek itu samurai. Bahaya itu samurai, ya. Orang kalau tidak pandai main samurai bisa bunuh dia sendiri. Kenapa? Karena mbok gini kan balik lagi tel kena. Itu samurai. Itu masih belum apa-apanya dengan jembatan Siratul Mustaqim, lebih tajam lagi. Makanya berapa banyak dari hamba Allah ketika di Siratul Mustaqim semuanya mereka kebanyakan tergelincir jatuh. Jatuhnya tuh rakshe, ya. Bertahun-tahun, ya. Bertahun-tahun baru sampai ke dataran. Jadi ente mau regut mau santai saya apa? Baru ke dataran. Ada yang mengatakan, ulama mengatakan apa? Ketika orang lewat Siratul Mustaqim, api ini seperti lapar. Jadi ngeplek cekel digandeng. Ini yang jelas orang yang tidak punya amal baik, atau orang muslim tapi amalnya kurang, nyicipin neraka. Ya, nyicipin neraka. Makanya wa minkum illa waridha, ada yang mengatakan ulama orang itu masuk neraka dulu. Orang itu masuk ke dalam neraka. Jadi bersihkan. Oh iki bajunya kotor, dicuci dulu, dibersihkan dulu, baru masuk lemari. Sama. Oh orang ini belum pantas masuk surga, dicuci dulu masuk ke dalam neraka, biar nanti masuk ke dalam surga. Yang jelas, selama masih ada iman dalam hati seorang hamba Allah, tetap dia akan masuk ke dalam surga walaupun pernah masuk ke dalam neraka. Ya, walaupun pernah masuk ke dalam neraka, yang jelas tetap masuk surga. Selama ada iman loh ya. Tapi kalau tidak ada iman, ya, tidak punya rasa iman,
artinya kufur, ya, tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia sedikit pun tidak akan mencicipi surga. Artinya apa? Khalidina fiha finnari jahannama khalidina fiha. Mereka kekal di dalam neraka selamanya abad, sudah selamanya. Tapi kalau orang masih ada iman, makanya orang kan sering doa, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnul khatimah. Amal kita kurang, tapi yang penting minta husnul khatimah, iman. Kenapa? Modal. Kalau orang bawa iman, modal sudah. Ini, ya, Shiratul Mustaqim, kemudian neraka, kemudian surga. Oh ada. Berarti surga dan neraka ini diciptakan memang ada penghuninya. Jadi jangan heran. Makanya kamu kalau lihat orang berbuat jelek, orang ini, kamu jangan ngoyo. Tugasmu cuma nasihati, jangan sampai ngoyo. Ya. Innaka la tuhdi man ahbabta, kata Allah negur Rasulullah nih. Innaka la tuhdi man ahbabta. Muhammad ya Rasulullah, engkau ini tidak bisa memberikan hidayah kepada engkau yang inginkan. Siapapun yang engkau inginkan tidak bisa. Walakin yahdillahu may yasha. Akan tetapi Allah yang memberi hidayah. Allah itu punya hidayah. Allah yang memberi. Manusia tidak berhak untuk tidak bisa memberikan hidayah. Cuman apa? Tugasnya manusia nasihati. Jadi nanti kalau kamu jadi dai, jadi ustadz, jadi penceramah, kamu dakwah tugasnya nyampaikan toh. Kalau ada orang mendem, ada orang ini, kamu bingung sampai bingung sampai istilahnya alhasil kamu ini terlalu dalam hal bingung, ya. Kok seperti ini, kamu ini banyak ini. Jangan heran. Kenapa? Sudah ada tempatnya. Yang penting sudah dinasihati, sudah diberikan nasihat yang baik, tugas kita sudah selesai, dia menurut atau dia mendengarkan nasihat kita, itu semuanya hidayah dari Allah. Ya. Surga juga gitu. Ada tempatnya. Ya, siapa yang mau masuk surga silakan. Tergantung siapa yang mau masuk ke dalam surga. Sampai-sampai pernah satu saat Allah ini heran, nanti di akhirat ini. Aku ini heran sama hambaku. Sampai ketawa Allah nih, senyum Allah nih. Ketawa loh, membuat Allah ketawa. Aku ini heran. Rasulullah cerita nih, aku ini heran, ya. Kata Allah, aku ini heran sama seorang hambaku. Nanti di surga, di pintu surga, ada hambaku yang masuk surga sampai dijambak, dipeksa, dilebok ke surga. Jadi tidak mau tapi dipaksa. Rasulullah cerita nih. Maksudnya apa gambarannya nih? Gambarannya adalah orang dinasihati, disuruh sholat, disuruh ini, tapi ngeyel tidak mau. Ini gambarannya kata Rasulullah, seperti orang sudah di depan surga, tinggal masuk tapi dijambak-jambak, ayo mlebu, moh, tidak mau dia. Dijauh, dipaksa-paksa. Ya, lah kita kalau kita angel dinasihati untuk ke jalan yang baik malah ngeyel, lah berarti kita ini ibarat apa? Masuk surga dipaksa, abot tarik-tarikan. Tapi kalau masuk neraka tidak pakai dipaksa, fadhalu, ya kan? Silahkan, ya, malah nyemplung dewe malah. Nah, banyak orang seperti itu, ya, tidak pakai dipaksa. Orang berbuat ini, orang berbuat ini. Nah, kita beriman kepada neraka, yakin adanya neraka, yakin adanya surga, itu semua adalah sifatnya yang ghaibiyah. Kemudian setelah itu adalah Imam Ghazali mengatakan tentang perihal Nabi Muhammad SAW. Kita juga beriman kepada Rasulullah, juga masalah sahabat. Nah ini penting, ya, masalah sahabat Nabi Muhammad SAW. Imam Ghazali sedikit mengupas, ya. Kedudukan sahabat Rasulullah SAW itu kedudukannya adalah kedudukan yang sudah di tingkatan adil. Nek bahasa Arabnya udul, adil. Artinya apa? Jangan sampai kita ngoreksi sahabat, kata Imam Ghazali. Kedudukan martabatnya mereka itu martabat sudah semua sahabat Nabi adil. Tidak ada sahabat Nabi yang tidak adil, tidak ada. Semuanya. Artinya apa? Ucapan mereka bisa dibenarkan. Kata Rasulullah, sahabatku ini semuanya adil. Kalian berpegang kepada siapapun sehari sahabatku, bahkan siapapun yang terakhir sahabatku, maka kalian akan mendapatkan petunjuk. Ya, kalian akan mendapatkan petunjuk kepada Allah SWT. Berkat apa? Ikut sama sahabat. Adil. Makanya Imam Ghazali menyebutkan di sini apa? Jangan koreksi atau jangan berkomentar mengenai masalah Muawiyah sama Sayyidina Ali. Ada kan? Ada cerita kan? Sayyidina Ali cekcok sama Muawiyah memerangi Sayyidina Ali, ya kan? Kemudian Sayyidina Hasan. Jangan heran, itu Muawiyah sahabat Rasulullah,
punya kelebihan. Tidak boleh kita manusia biasa tidak ngerti apa-apa. Wah, Muawiyah salah ya. Muawiyah salah. Nah, kalau kita sudah menyalahkan mereka, yang kemudian membenarkan salah satu di antara mereka, padahal dua-duanya sahabat. Nanti ada yang membela Sayyidina Ali, ada yang membela Sayyidina Muawiyah, berarti kita sudah lancang. Kenapa? Urusan mereka adalah sudah dibenarkan oleh Allah SWT. Karena kedudukan mereka ini adalah kedudukan mustahid. Nek di bawahnya sahabat, orang untuk syarat mendapatkan kedudukan mustahid harus syarat-syaratnya hafal Quran, hafal hadis, tidak pernah bohong, pinter, ahli ini, menguasai ilmu arba' madzhab, semuanya baru nama ulama mustahid seperti Imam Syafi'i, Imam Maliki, itu mustahid. Kalau sahabat tidak pakai nunggu hafal ini, tidak pakai ini, langsung cuman berkat apa? Berkat memandang wajah Nabi langsung. Maka mereka dikatakan mustahid. Artinya mustahid bagaimana? Salahnya dapat pahala 1, benernya dapat pahala 2. Jadi antara Muawiyah dan Sayyidina Ali berperang itu tidak ada yang salah. Nek seandainya Imam Ghazali mengatakan seandainya yang salah itu Muawiyah dapat pahala 1. Seandainya yang benar itu Sayyidina Ali dapat pahala 2. Atau sebaliknya, maka berarti ada dosanya enggak? Enggak ada tuh, enggak ada salahnya. Nanti Sayyidina Ali sama Sayyidah Aisyah saat itu ribut masalah darahnya Sayyidina Utsman. Jangan bingung loh, Sayyidah Aisyah ibunya istrinya Rasulullah. Sayyidina Ali ini mantunya Rasulullah, ribut dewe. Dua kubu, aku dukung Sayyidina Ali, aku dukung Sayyidah Aisyah. Tidak boleh, itu sahabat Rasulullah. Mereka punya kedudukan di mata Allah dan Rasulullah. Jangan sekali-kali orang-orang seperti kita berani atau mau dengarkan orang-orang yang mengkritik sahabat Nabi. Hati-hati. Ya, kalau sampai seperti itu kan Imam di Zubat mengatakan wa ma jara baina sahabina wa ma jara baina sahabina skutu anhu wa ajrul istihadi nuthbitu. Apa yang terjadi kepada sahabat kita diem. Naskut sekut wae. Wis gak usah melu-melu, meneng wae. Dengarkan aja. Kenapa? Anhu wa ajrul istihadi nuthbitu. Mereka sudah mendapatkan pahala asal istihadnya mereka. Ya, itu mengenai kedudukan para sahabat Rasulullah SAW. Tentunya beliau mengatakan martabat atau kedudukan sahabat Rasulullah itu di mata Allah ya, di mata Allah dan Rasulullah sudah jelas. Isyarah-isyarahnya sudah jelas. Ulama menuliskan sahabat yang paling nomor 1 setelah Rasulullah utama ya. Pengganti yang pertama adalah yaitu kedudukan yang pertama yang utama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Martabat yang pertama. Kemudian Sayyidina Umar, kemudian Sayyidina Utsman, kemudian Sayyidina Ali. Itu semua ya dilihat dari apa? Dari Rasulullah SAW sudah memberikan isyarat-isyarat. Sudah memberikan isyarat-isyarat. Lah, tugasnya ulama istilahnya membagi. Oh, martabat ini, martabat ini, martabat. Ini bukan masalah merendahkan sahabat yang lain enggak. Cuman ini kedudukan ini adalah dilihat dari apa yang diberikan oleh Allah dan Rasulullah SAW. Contoh, Rasulullah sakit. Contoh, gantikan imam, yang gantikan siapa? Sayyidina Abu Bakar. Ini sudah jadi isyarat, ya. Ini sudah jadi isyarat. Bahkan saat itu pernah ketahuan ya Abu Bakar tidak menjadi imam, ya. Maka saat itu Umar yang jadi imam, Umar saat itu. Rasulullah tahu. Maka Rasulullah SAW segera bangun dan memerintahkan untuk diganti sama Abu Bakar As-Siddiq. Rasulullah tidak mau. Abu Bakar As-Siddiq. Ini menunjukkan bahwa keutamaan sahabat yang pertama adalah Abu Bakar, Sayyidina Umar, Utsman dan Ali dan seterusnya. Cuman mereka di mata Allah kedudukannya luar biasa. Seandainya yang terakhir, seandainya sahabat yang paling terakhir itu urutan terakhir. Ketemu sama Nabi cuman sebentar, lihat wajah Nabi, ya ndak alim, cuman duduk sama Nabi dok. Itu ditimbang semuanya. Taruhlah ulama mengatakan kotoran kukunya ini ditimbang sama manusia semua yang ada di dunia ini, baik ulamanya, baik walinya, baik orang solehnya, baik orang ahli maksiatnya, semuanya, maka masih lebih mulia kotoran kuku dibandingkan mereka. Berkat apa? Pernah berjabat tangan sama Nabi Muhammad SAW, pernah memandang wajah Nabi Muhammad. Ini
Ini kemuliaannya para sahabat. Jadi kita sudah yakin dan Imam Ghazali mengatakan kita harus mengutamakan mereka. Kita harus memuliakan mereka, ya. Baik, mudah-mudahan bermanfaat. Wallahu a'lam. Wasidah. أقم شاهد التقصير منك مع الضعف عسى واسع الألطاف يدرك باللطف أقم شاهد التقصير منك مع الضعف عسى واسع الألطاف يدرك باللطف وقف في مقام الذل وقفة نادم فما قد مضى في العمر من غفلة يكفي أجب داعي المولى فهذا كتابه يناديك فاسرع بالإجابة واستعفي أما آن للعاصي الرجوع لربه ألم يدر أن الذنب يكتب في الصحف رويدا أخا العيصين إنك قادم على الله وهو الله يعلم ما تخفي أفق وانتبه فالخدب صعب وأمره مرير وشأن الذنب يوقع في الحتف ظلمت وما إلا لنفسك يا فتى ظلمت وظلم النفس من أقبح الوصف تماديت حتى زلك الرشد فانتبه وسل غافر الزلات يدرك بالعدف أيا من بكيد الجهل أزحى مكبلا ألم تدر أن الجهل يلجي إلى الخصف إلى العلم فاهرأ واتخذ لك مسلكا من الرشد يهدي بعد ذلك للكشف ولا تك ممن قيدته حظوظه فيعبد رب العالمين على حرفي نصحتك فاسمعني وقابل نصيحتي بصدق فإني قد دعوتك للعرف ولست بنصحي قاصدا غير عاكف على الذنب مثلي وصفه في العمى وصفي ولست بنصحي قاصدا غير عاكف على الذنب مثلي وصفه في العمى وصفي بليت بكسب الذنب والإثم عامدا عسى غافر الزلات من ذا البلايا شفي
والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أن الله يتقبل صلاة والدعاء جل خارجا وجل الكريم. أن الله يفتح علينا وعلى أدنا وإخنا وفتح العارفين وفقنا في الدين وعلم تعبد وهدينا إلى السبيل وجعلنا من العلماء العاملين وأبرك الصالحين. وأن الله يتكرم علينا وعليكم من سنين بعد سنين وأنباء دوام على ما يحب ربنا ويرضى ذو الجلال والإكرام. على هذه نية وكنت صالحة جامعة شاملة في الخير والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فاتحة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه. اللهم اجعل في طاعتك فرحي وسروري وفي مرضاتك جميع أموري. اللهم يا عالم بحالتي ومطلع على سرائري ونياتي اقضي جميع حاجاتي واغفر ذنوبي وسيئاتي وتجاوز عن خطيئاتي وزلاتي وتقبل جميع حسناتي وسامحني فيما مضى وما يأتي واكتبني في ديوان ساداتي واسلك بي سبيل نجاتي في حياتي ومماتي. اللهم إني طامع في عطاك راغب في رضاك مستسلم لقضاك فاكتبني من أولياك واسلك بي سبيل هداك والحقني بأسفياء. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين.
dan sana nekat.